Ihita salu nakadamang do dainang na hinaholongan di baga sa Tuhata Jesus Kristus tapasada rohatta martanya kita. Dami ni debata na sumurong siyan saluh na roha imana maramoti ate-ate doho pikramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Amanginang hata ni Tuhan dinalahot hita parsaulihon laho patugun haporsyautta diene may siyan barita nauli na sinura di si Mateus bid 24 mamuka may siya na isada rodia sa plusada asara majahi taodo hata di Tuhan. Dungi ditugyoto di ima Jesus tuhalongonan asa dujuni si buli si ibana. Jadi dung 40 hari, 40 borngin lilingna somangan ibana, malema dihilala. Dungi didapoton si pangujuni ima ibana nin nama. Molo natutuho anak ni debata, dokkom mabatuon gabe si panganon. Alai nin nama mangalusi. Na didok suratido, apalaholan si panganon hanguluan ni jolma. Tung nasa hata ni debatado narosyan ibana. Dungi ditugyon si bolisi ma ibana tuhutan na badia. Di pajongjong ma ibana tu atas bagas joroy. Dunginin na mamadok ibana. Molo anak ni debataho. Tibukom madirim tutoru adidok suratido. Donon na do akka surusuruan na manangan nangat ko. Asaw nang tertutup pak mutu batu. Dungi nina Jesus mamado ibana. Doon didok surati. Dan jadi ujunamu Tuhan debata. Dungi dulai si bolisima manogin ibana tupus ni dono na tibo si tutu. Dipatuduhom matu ibana na saharajaw na di portibion. Ro di hasangapon na. Dungi nina mamado ibana. Salu nei lehanok kudo tuho. Molo olo ho marsobat wau. Dungi didok Jesus mamado ibana. Lao maneho bolis. Adidok suratido. Tuhan debatamdo si sobamu. Sa sadasado siluamu. Dungi ditadiko si bolisima ibana. Jadi Roma akka pardi surgo. Makubasi di ibana. Ido yang usahana. Dihita salu nakadamang do dainang. Totu mura-murado gali haporsyaw ni jolma. Moloro akka sitaonon. Moloro akka parukilo di tonga-tonga ni akka parngolon na. Jala jujur hita amanginang. Jok do gabe gali pamatang do partodiota ala niragam si taono. Jok do gabe ma taragun haporsyota manang taragun haso ni debata. Molo totong si taono ni mangaronggom ngoluta. Olo do gabe tubuh suku-sukuta. Di dia do debata. Buasa di palos debata si taono noro tuau. Dua kali na asing dope. Amanginang. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikyanon. Takasdo di patota tuhita. Ditiki namar puasa Yesus. Ada orang so memulai pakobasyon na ibana 40 hari 40 borgit. Galima ibana. Secara hajol maun malema Yesus. Secara hajol maun mauas maibana. Secara hajol maun galima ng pamatang na. Alay anggo parto diyo ni Yesus. Nang pegali pamatang na. Nang pemale mauas ibana. Anggo to dina. Dan olo gali. Amanginang. Molo taparwahon di bagasan ni maturpukon adong tuluhali
Sibolis mangujuni Yesus. Jala sipata gobaran pangujunan narotu Yesuson oma gobaran pangujunan narotu jolma. Alai anggo Yesus nang pero pangujunan itu ibana dan gali ibana. Pangujunan na parjolo o taring o tuhaso. Di bagasan na malay Jesus di do ima sibolisima di goda ma ibana di do ma marhuaso doho. Hodo anak di debata dokom ma batuhon gabi si pangano. Taring o tuhaso. Di boto sibolis bodo patupaw ni Jesus batui gabi roti. Asa molo di patupa Jesus ibu mangan ibana. On godaan na sangat menarik. Jela malo situ tudo ima sibolisi. Di boto ibana do na anak ni debata Jesus. Ale ahama respon ni Tuhan Yesus mengalusi sibolisi. Nang pe anak ni debata ibana nang pe marhuaso imana nang pe bodi patupa ibana. Batu gabe roti. Alai jongjong do Yesus di bagasan hati goran ni debata. Dang tergoda ibana. Dang dipakai ibana akahwasona. Lau Papua Sibiona. Alai justru didok Yesus do mengalusi masih bolisi. Tung nasahatan ni debata do naro sian ibana. Adong do penarumikot sian si pangano do sinumon. Adong do penarumikot mamikiro si biot. Ima hata ni debata. Jadi alus ni Yesuson amanginang gabi parsiajaran na arga tu hita. Alana molo tapi kiri di tonga-tonga niya kaparngulota. Gudang do jolma mamake huasona mamuluson na pinarsita ni rohana. Bahkan dipakai do huasona mangulan akan nasona dinggan. Ibaratna aka istilah-istilah orang dalam. O mana memakai huasona. Nang pedang tigor ima dalanay alay dipakai. Alay anggo Tuhan Yesus. Nang pe adong huasona. Nang pe bodi patu paibana. Batu gabe roti. Alay uduk do ibana tu di bata. Dang dipakai Tuhan Yesus huasonay. Di tagam Tuhan Yesus manang dipaboto Tuhan Yesus do. Adong narumikot. Imahata ni debata. Molo imasi pangano do si inumo parsa tokinan do. Alay anggo hata ni debata. Manotong do manugu jolmai. Tudalan natigor. Manotong do mangodiho jolmai. Asaho di bagasan lomo ni rohan ni debata. Pangujunan na paduahon. Na pinatupan ni sibolis itu Tuhan Yesus. Di pajongjong maibana tu atas bagas coro. Dungini na mamado ibana. Molo anak ni dibataho. Tibuk ko madirim tutoru. Adi do suratido do hononan do suru-suruan. Managan-naga ko asa unang tartutuk pakmu tu batu. Di bagasan hagaleon. Pamatang Tuhan Yesus digoda mo sa imana. Siakan-akan godan ni sibolison meraguhon huaso ni debata. Di boto sibolisido hata ni Tuhan na di buku perpesalme 11 ayat 11 sampai 12. Alai ahado alus ni Yesus dak olo tergoda ibana. Di do ima Tuhan Yesus do mengalusi ima sibolisi dan jadi ujunanmu Tuhan debata. Ketika iblis berusaha dengan segala logika yang dibangunnya bahwa Allah akan berkuasa, akan membantu. Padahal sa sitongna cara ni sibolison patuduhon asa ragu do Tuhan Yesus waso ni debata. Alay do Tuhan Yesus daw. Dila mulut tabatun amang inang di parngulut ta si sonari. Gudang do hita ragu memang tuwaso ni debata.
Ditikiro akka sitaunon. Ditikiro akka naborat. Ditikiro akka nasuhar di roha do pikiran. Olo do hita ragu haso ni debata. Amanginang dipangido turpukot tu hita. Unang hita ragu tu haso ni debata didongani debata do hita jonok do debata tu hita. Ditikina jojo hita tu debata jonok do debata dialus debata do hita. Unang olo hita digoda portibion amanginang. Unang olo hita termasuk meraguan haso ni debata. Diboto debatado selalu akan narekok di tonga-tonga ni akaparngolota. Gudaan na pertuluhon na pinasaha ni Sibulis. Dido ima Sibulis do ikolenon na haraja portibion do Jesus. Dang sadar Sibulis si. Na debata do Jesus. Na ibana do haraja do portibion. Amanginang amalus ni Jesus do si. Dido Jesus do Tuhan debata do si sombamu jelas siluamu. O gabi parsejarah tu hita manginang. Alana gudang do jolma memang saulo marsoba tu gana-ganaan. Marsoba ima tu Sibulis. Mangaluli jabatan lao tu pusik buhit. Mangaluli jabatan lao tu Gunung Kidul. Mangaluli jabatan marsoba ima tu akka gana-ganaan. Amanginang tatiru atan ni Tuhan Yesus. Dido Tuhan Yesus do holang debatado si sobao do si oluan. Jadi unang tergoda kita alenya kaportibion. Ikokok do hita tu debata, ikot taoloi do debata, alana jonok do debata madongani salo kaparngolota. Dapar pudi sahali marhite-hite jami taong. Dipangido debata tu hita ganuk marsada-sada. Asa mono tumper ragam hasusaan nata ae. Ragam akasitaono nata adopi. Ikon totongdo debata taha porsiai. Ikot totongdo ibana taoloi. Ikot totongdo maporsita. Holang tu debata sabing. Amen. Martangya kita. Moliate upasa roa nami tuho debata nami. Debata Jehovah debata perlong rohana sumurung. Taruli kami Tuhan sian hatam. Dipengoto kami. Asa totok kami mapurus jala jauh-jauh holang tuho Tuhan. Di tonga-tonga ni akasitanon nami. Porsia kami. Rupamu do kami mamorsan saluhut naik. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amen. Horas ma dihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.